Дуҫтар, сәләм Шашканан! Мин кендек! Быйыл быйыл, мин итек булғас, мин барып рәкәй. Һеҙҙең Шаҡша биҫтәһендә булғанығыҙ бармы? Юҡмы ни? Донъялағы иң матур ерҙәрҙең береһен күрмәй, нисек түҙәһегеҙ икән? Ҡыйындыр, әлбиттә. Ә бит Шаҡшаны күреү генә түгел. Шунда тыуған, шунда үҫкән кешеләр ҙә бар. Уларға рәхәт исмаһам. Тыуҙыңмы? Рәхим ит, кран аш... Ту, Шаҡша! Сәлих, энерджайзер батарейка ҡойотҡан Зайнидин кеүек булма әле. Зайнидин! Хөрмәтле ҡунаҡтар, һаумыһығыҙ? Һаумыһығыҙ, хөрмәтле жюри ағзалары һәм ваҡ-төйәк ҡунаҡтар! Һеҙҙе Шаҡша биҫтәһендәге гимназияның иң яҡшы, сибәр, матур, арҙаҡлы, ышаныслы, сибәр, матур, йор командаһы сәләмләй! Сәлих! Ух, саҡ һанап беттем. Башҡорт телебеҙ бай икән. Әсәм теле, миңә әсәм теле. Алар күпме йыйылғандар улай? Әле аҡса тараталар ул. Шулай итеп, шулай итеп, һеҙҙең алдығыҙҙа Шашуша командаһы. Һәм иләктән иләнеп, дуршлактан һөҙөлөп, саҡ-саҡ килеп эләккән Ғәфүр. Эй, бәшмәк! Мин бәшмәк түгел, мин карпыш. Ә мин бәшмәк тием. Һуң нимә? Был тапта турап ярандар килгән, әйе? Җанапай, һин турап торалыҡтан килдең, әйе? Ҡара әле, Диана, Радмир менән икебеҙгә адресын әйт әле, беҙ ҙә барып килер инек. Егеттәр, етәр, башлайбыҙ! Башлайбыҙ! Ауылда булған хәл. Эй, күрше, һин күрмәнеңме, кем минең талғымды теге донъяға оҙатҡан? Юҡ, күрмәнем дә, ишетмәнем дә, һәм совсем. Минең баҡсамда йөрөмәһен ине. Дәрес ваҡытында. Сәлих, һин ЕГЭ-ға әҙерләнә, әҙерләнәһеңме? Ниндәй фән предметтарҙы бирәһең? Юҡ, әҙерләнмәйем дә, бер ҙә фән дә бирмәйем. Мин бит Шаяньда ҡатнашам. Тимәк, тамада булам. Хөрмәтле ҡунаҡтар, Зайнидинға кастинг мында үтәме? Юҡ, күрше бинаға. Ә, әйҙә. Дилара апай, әтү, әсәйҙең ҡара күлмәген дә мында тораһыңмы, ә? Ҡарап торам шул, ҡарап торам. Башҡорттоң ете ырыуы булһа, Өфөнөң ете театры бар. Һәм улар етди бер майҙанға йыйылды. Әмәт! Аа! Улым талды. Икенсеһен күтәрәйем әле. Һаумы, Шаяны? Здрасте! О! Исәнмесез, исәнмесез, исәнмесез. Тәмләп ҡарағыҙ. Сәләм, йәштәр! Әйҙәгеҙ сәләмгә төшәйек. Сәләм, сәләм. Кем ул? Беҙ Һупайлыла пробка. Йәйен килеп етербеҙ әле. Пробка ти. Театр әһелдәре һеҙҙе Шаян йылында уйнарға саҡырҙы. Дуҫ, йәшәйек! Әлбиттә, һәр нәмә үҙ урынында булырға тейеш. Бергә йәшәйек, айырым уйнайыҡ. Сығышыбыҙ аҙағында нимә әйтергә теләйбеҙ? Рәсәй театр йылына арнап, Кем ул? Башҡортостан Әй, кит. Ә, нимә эшләй ул? 100 йыллығына әҙерләнә.